بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай пачхьалкх чохь бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бар дуьйцуш дара, вай бусулба нахана дуьхьал бевлча, я бусулба нахана юкъахь цхьа бидӀат даьржина уьш йистах бевлча хьахдира вай, цул хьалха муртадчаьрца тӀом бар хьахдира вай. И тӀаьхьара тахана я тӀамах лаьцна вай долийна долу дакъа, кху тӀехь хьахдинарг вай хьалха а сиясату шарӀийя ладоьгӀначунна хуур ду иза, мелла а цу тӀехь хьахдира вай, и дуьнен тӀехь, латтана тӀехь боьхалла яржош болчу нехан хьал а хьахдира вай. Иза кху тӀехь хьадеана дера, цхьаьна хьадогӀуш долу дена юха а хьахор ду вай, дицделлачунна дагадара хир ду цунах. И тӀаккха Дала вайн ма-хаари, вайна пачхьалкх чохь боьхалла яржош болу нах совцабе аьлла амар дина вайга. ТӀаккха: «إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا». И Дала хаам бина, сийлахь волчу АллахӀа, цуьнан элчанна, цунна дуьхьал ваьлла, дуьхьал ваьлла аьлла, Дала цӀе тоьхна цунах, боьхалла яржош волу саганна бекхам ма дуьнен чохь, дуьнен чохь боьхалла яржош лелаш волу саганна, цунна бекхам ма хьахбина-кх Дала. Бекхам хьахбина, «أن يقتلوا أو يصلبوا» аьлла, байина дӀабаха беза уьш, тӀаккха байина ца Ӏаш цхьаберш байа байина хьалтаса беза, «أو تقطع أيديهم», цхьаболчарна куьг-ког даккха деза, «وأرجلهم من خلاف», йистера лаца а лоцуш, «أو ينفوا من الأرض» аьлла, тӀаьххьара дерг хьахдинарг Дала, я латтана тӀера арабаха беза уьш аьлла. ТӀаккха оцу аятах лаьцна хьахор ду вай Ӏеламнаха цу аятан хьокъехь хьахдина долу къамел дуьйцуш. ТӀаккха и Ӏеламнахана юкъахь вайн ма-хаари боккха къовсам бу оцу нахана муха бекхамаш бича гӀоли ду аьлла. И тӀаккха вай хьалха а хьахдира иза, и царна уггар гӀолехь дерг, масалан, и боьхалла яржош болу нах, то есть нехан маьршо йохош берш бу элира-кх вай уьш, и нехан маьршо йохо арабевлла болу нах, нах кхера а беш, цаьргара ахчанаш хьа а дохуш, уьш бойуш берш бу-кх уьш. Кхо хӀума до-кх цара. Ахча хьа а до-кх цара, кхера а во цара саг, и ве а воь цара. Маьршо йоха а еш оцу кхаа хӀуманца. ТӀаккха Ӏеламнаха, царна юкъахь боккха къовсам бу, царна хӀун дича бакъахь ду. Цхьаболчара и гӀуллакх имаме юхадоьрзуш ду аьлла, иза шена луъучу агӀор царна бекхам бан йиш йолуш ву иза. Шена лаахь бойур цо уьш, шена лаахь хьалауркур цо уьш, шена лаахь куьг-ког доккхур цо и так далее. ТӀаккха и царна юкъе мелла а чӀогӀа дерг Ӏеламнаха дукхахболчара хьахош дерг хӀун ду? Цара, масалан, цара оцу боьхалла яржош болчара нах совца а бина, цаьргара уьш байа а байина, цаьргара ахча хьадоккхахь, уггар чӀогӀа дерг ду-кх иза, байа а байина, кхера а бина, байа а байина ахча цара хьадоккхахь, уьш байа а байина хьалтосуш бу. Хьалтосуш бу, и хьалтасар Ӏеламнаха хьахдина, и хьалтасар цхьаболчара дийна а волуш хьала а тесина, цул тӀаьхьа ве веза аьлла имам Малик санна. Цхьаболчара ве а вина хьалтаса веза аьлла, хьалтесинчул тӀаьхьа кхаа дийнахь кхозур ву иза гӀала юкъахь, нахана Ӏибратан, нахана масалан, тӀаккха цул тӀаьхьа вахьа воккхур ву иза, цул тӀаьхьа дӀавуллур ву иза боху. ТӀаккха шолгӀа берш уьш, цара саг ве а вийна, ма ахча хьа а ца оьцуш дӀабаханарш бу уьш, уьш просто байа а байина дӀабуркур бу боху. То есть хьала а ца уллуш юьтур ву иза. Иза мелла а кӀезгох ду вукхул а, хьалхарчул а. И кхоалгӀа дерг иза ве а ца вуьйш, просто ахча хьадеккхи цо, кхера а бина ахча хьадеккхи цо цаьргара, иза цунна ког-куьг доккхур ду аьлла Ӏеламнаха. Ког-куьг доккхур ду цунна, даже имам Маликс хьахдина-кх иза, ког-куьг хӀунда доккху цунна? Куьг цо лачкъорна доккху, ког цо уьш кхерабарна доккху аьлла. И нах кхерабарна доккху аьлла. Иштта аьлла имам Маликс, цу тӀехь долуш долу хьикмат дийцина цо. Цул тӀаьхьа и уггар тӀаьхьара верг иза ву, хьан тӀе а веана, кхера а бина, просто ахча а ца деккхина цо, я байа а ца байина цо, цхьа хӀума юкъадаьллехь, хӀун а хиллехь, кхерабо цо уьш, Некъ бохи цо церан, но хӀума ца деш дӀаваха-кх иза, масалан. И иза цунна таӀзир йийр ю аьлла цхьаболчара. ТаӀзир йийр ю цунна, то есть гӀуда тухур ду оцу сагана, я гӀуда тухур ду аьлла, я махкара воккхур ву аьлла. Махкара ваккхар, то есть тӀаьххьара дерг ду-кх иза, уггар гӀийла дерг. Ткъа и махкара ваккхар Ӏеламчу наха цхьаболчара, шен, то есть вай пачхьалкхера ара а вехна, кхечанхьа дӀавахийтур ву иза аьлла, цхьаболчара, иза дан мегар дац, кхечу пачхьалкха, кхийолу пачхьалкхаш керста ю, тӀаккха цунна зе хир ду, иза кхечу гӀала дӀавахийтичхьана тоьаш ду аьлла. То есть кхечу области воьдур я кхечу гӀале воьдур иза. Цхьаболчара чуваллар ду иза аьлла. Чувалла а мегаш ду иза, цхьа хан яккхийта цуьнга, ша динарг Ӏовшийта. То есть иза таӀзир, гӀуда ду-кх иза, юха тӀаккха гӀудане юха доьрзу-кх иза. ТӀаккха цунах, яра оцу нехан хьал ду, именно яра, оцу нехан маьршо йохош болчу нехан хьал. Маьршо цунна вай шариӀат тӀехь доккха маьӀна ду цунна. И маьршо ларъян деана ду вай шариӀат. И маьршо цо йохийнехь, цунна хам бац оцу бусулба саге. Ша бусулба а хилча, ша Делах тешаш хилча, цунна маьршо йохо бакъо яц. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Дала и аят дийцинчул тӀаьхьа, оцу нах, оцу нехан бекхам бийцинчул тӀаьхьа, царна дан дезарг дийцинчул тӀаьхьа, Дала боху: «إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم», боху Дала. И Дала юкъера боху, оцу хьукам юкъера, тоба а дина, шаьш хьалацале, тоба а дина, тӀебаьхкина болу нах Дала цу юкъера боху уьш. ТӀаккха и Ӏеламчу наха аьлла уьш, масалан, тоба а дина уьш, юхабовла-кх оцу тӀера. Цул тӀаьхьа царна и бекхам бан йиш яц олу цара. Нехан хьакъ юхадерзор ду, вийначунах чӀир оьцур ю, тӀаккха, масалан, хьадаьккхина долу ахча юхадерзор ду, но уьш как бы и хьукма, хӀинца вай Дала де дийцина долу хьукм дуй, мухьарабат олу цунах, мухьарабат хьукм ду иза, именно боьхалла яржар хьукм ду иза латтана тӀехь. Иза один из самых жёстких наказаний, именно вай дин чу хьадеана долу, уггар чӀогӀа долуш долу гӀуданах, то есть хьадданах хьадд ю иза. ТӀаккха иза тӀебогӀахь уьш, то есть тоба а дина уьш тӀебогӀахь, уьш къобалбийр бу, нехан хьакъ дӀаделлачхьана къобалбийр бу аьлла Ӏеламчу наха. Оцу аятехь хьа ма дарра. ТӀаккха и нах, масалан, вай хьалха бийцина болу мятежникаш барий, я, масалан, бидӀат олу нах бара уьш, масалан, я хаваридж хуьлийла уьш, царах а мелла а къаьсташ бу ерш. То есть царна чулла а мелла а жёсткий ю акхера, акхарца царна йолуш йолу юкъаметтиг. То есть окху боьхалла яржочаьрца царна мелла а жёстче ю. ХӀунда аьлча вуьш, масалан, и мятежникаша, я, масалан, бидӀат олу нах берша, или хаваридж олу вай царах, хавариджша, масалан, ведда воьдург цунна тӀаьхьа тӀетоха йиш яцара, масалан. Акхарна ведда воьдучунна тӀаьхьа тӀетоха йиш ю, хӀунда аьлча ерш аслунгахьа и шайн цӀий хьанал дина бу ерш. ХӀунда аьлча акхар боьхалла яржарца царна, акхар нах байар или нехан некъ хетабарца царна ерш боьха нах лоруш бу ерш. ТӀаккха, масалан, хавариджша, нельзя было их сразу убивать, например, а акхарна их можно убивать сходу, масалан. То есть акхар царна тӀом ма дӀабеш бу, акхар и боьхалла яржинчул тӀаьхьа, я боьхалла я йолийна цхьа тоба ю кхера, масалан, юьстах а яьлла, хӀинца цхьа разбойникаш бу кхерш, масалан, най некъ хедош лелаш банда ю кхера. И бандаца уже сразу на поражение эр ду, на поражение тӀом бан йиш ю акхарца царна. ТӀаккха и окху нахе акхар дина долу мел долу зе дуй, цунах жоп доьхуш ду. Вукхаьргара во время битвы, масалан, хилла долу зе ца доьхахь, акхаьргара муьлххачу хьолехь хилла долу зе юхадоккхуш ду акхаьргара. Хуьлийла иза цӀий, хуьлийла и даьхни цара, масалан, хьаэцна хилла долу. ТӀаккха и ерш чуборка йиш ю, вуьш чуборка а йиш яцара просто так. Просто так чуборка вай ма элира, фитан дӀа ма даьлла, дӀахеца веза, цхьа дуьхьал вер ву аьлла хеташ верг. Дуьхьал вер вац аьлла хеташ верг дӀахоьцуш ву сразу. А ерш латто йиш йолуш бу, акхеран гӀуллакх доказать даллалц, я, масалан, яра бехке хилар и так далее. То есть акхеран полностью акхеран расследование дӀаяллалц ерш латто йиш йолуш бу, хьалаьцначул тӀаьхьа, масалан. ТӀаккха акхара, масалан, вукхара шайн имам волуша, масалан, хавариж шайн имам волуша, нахагара хьаийдина долу закаташ юхадерзош дац элира-кх вай, уьш къобал хуьлуш ду, уьш юха перерасследовать деш дац элира, амма акха наха дина долу и гӀуллакхаш, нахагара хьадаьхьна долу ахчанаш эр дуй вай, нуьцкъара хуьлийла, и закаташ хуьлийла, уьш хьалагулдина, масалан, шайн куьг кӀелахь, или шайн цхьа территори йолуш уьш Ӏаш хилча, масалан. Акхара и хьаийдина долу ахчанашах кхаьргара жоп доьхуш ду, и полностью уьш юхадерзош ду нахана, и кхара йина йолу даже кхелланаш а юха перерасследовать еш бу. Цундела, то есть, ерш вукху мятежникаш елла кхеран хьал тишогӀу ду. То есть, окху боьхалла яржош болчеран хьал тишогӀу ду, ерш вроде бы бусулба бу ерш, но тем не менее кхеран хьал хуже ду, и вукхаьрчул а шогагӀа ду акхаьрца йолуш йолу юкъаметтиг. ТӀаккха иштта хьал ду, и цхьаболчара уьш тоба дина тӀебаьхкича а даже, масалан, мелла жестко цаьрцани шога хила беза аьлла, уьш къобал бан мегар дац аьлла цхьаболчара. То есть церан тоба АллахӀан гергахь тоба ду, вайна гергахь цара яьржина йолу боьхаллан тӀехула цаьргара уьш байина дӀабаха беза аьлла, уьш цхьанна агӀор буьтуш бац. Нехан, даже цара нах байа ца байинехь а, масалан, церан ахчанаш юха а дерзийна, уьш байина дӀабаха беза, я церан куьйгаш-когаш даха деза, и хьукмаш Ӏаддита йиш йолуш дац аьлла цхьаболчара, цаьрцани хила езаш йолу шогаллан тӀехула. И цундела акхеран хьал дика дац, акхеран хьал. ТӀаккха акхара, масалан, цхьаммо чов йи-кх акхара, масалан, цхьа ахча хьадоккхучу хенахь цхьанний бат йохий, я маркаг бий, я бӀаьрг беккхий. И мел йолу чӀира юхаекъа езаш ю, то есть акхаргара и цунах барт хоттуш бу. Акхаргара барт хоттуш бу, даже и хӀинца окхо тоьхна, масалан, хӀума динчо даже иза къинтӀера ваьллехь а, кхуьнгара барт хоттуш бу боху, хӀунда аьлча таӀзиран дуй, гӀудан, имамо шегара цунна барт хатта йиш ю, даже важа цунна къинтӀера ваьллехь а. И цундела цаьрцани вай хьалха а дийцара иза, цаьрцани дакъа лаьцнарг церан хьукман юкъа воьдуш ву. Цаьрцани дакъа лаьцнарг а царна юкъе хьукман юкъа воьдуш ву, цо ша непосредственно саг вийнехь, ца вийнехь, цигахь башхалла а яц, иза церан тобанна юкъахь мел ву, цаьрцани дакъа лоцуш мел ву, иза церан хьукман юкъа воьдуш ву аьлла. ТӀаккха иштта доцца хьахдича, окху нехан маьршо йохош болчу нехаха хьокъехь хьахди вай, и кху тӀехь вай, иншааллахӀ, джихӀадцани доьзна долу, то есть именно тӀамцани, тӀеман политикацани, оцу амирах доьзна дерг, муджахӀидашах доьзна дерг, тӀаккха оцу амиран тӀехь хила долу хӀуманаш, цо лело дезаш дерш, и цунна мел долу, цу хьокъехь окху шайх Мавардис долийна хила долу вай къамел тахана чекхдеккхий. Цул тӀаьхьа, иншааллахӀ, вайна коьртаниг хьахдийр ду вай. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.